Belum waku menikah aku. Tahu. Sampai nanti kualitas. Boleh menikah, pemulak menikah. Mau aku rono. Balik kafe deh. Hah? Balik kafe. Rusak ini. Terus isi lo. Isi. Isi aja. Balik. Isi lo. Oh ini jujukan ya. Iya. Mati teko isu.
Ya. Gua terima mata wong kayak. Apa? Kita mandul lho. Nah, sampai anak.